Short ride lang to. Mabilisan lang to. Short ride lang talaga. Saan ka na? Ah. 您的目的地在左侧。 Yun, dito pala. Yan. Yun, no. Wait lang po sa drinks, ha. Drinks po. Thank you po. So, yun. Ganun lang. Tapos na. Yun na. Pinakamaiksing short ride. Drop na agad yung item. Ngayon, gagawin ko. Pa. Di balik sa tambayan. Balik tayong Jollibee ulit. Yun lang. Kita kits.